convoyer a bossa in how they actress. On die veg none of the know, me there see a jazz poster with blonde and I'm hossib. Janet Morris, blood in now, wedi gwenwyno. Yn hasgi oedd darganfod pwy oedd wedi gwenwyno hi. Roedd na dri gyda rheswm dros wneud ni wedi Janet. Menai Bridgewater, pam paffio efo Janet? Nes ti ddweud... Dwi'n mynd i lladd ti, ysgithan. Y sir yw'n drysgol ydych bod chi'n delio cyffuriau. No. Chi wedi pachu'r fi wrth dweud hwnna. Pwy ddwedodd? Lle ydych chi amser cynio, Miss White? Gwrs hyfforddi, fydd fy enw i ar y gofrestr. Roedd y llofrydd yn amlwg. Roedd wedi bod yn gweithio efo Gwenwyn ac roedd gwrando rheswm dros ladd Janet. Weithiau, mae camgymeriadau yn digwydd. Es i nôl at y dystiolaeth. Bydd fy enw i ar y gofrestr.